Amasan, ka channel eina vetpi a sopi u le nao, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Tunia vlog chomcha kahin bol nom chu hi ahile, gal hung kipatna pat a Khengjang area nute hon nam pumpi ding le, ding le volunteer ho ding gelkhohna jal a taokhomna ana man jiu, an ngol taona ana man jiu tuni hi a 21 vei channa ahitan. Amasapen tah in amaho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Ajeh chu nam dinga, chuteng le nampi dinga pan nasatah a la uva taona panna la u hi ti jong chu, avel vel a iga seidoh u hintin. Tunia amahon taona bidoi a ana eipen tau chu hi ahile, gam le nam natong ho ding ahin, chuteng le hou lamkai ding ho ahin, chuteng adehsetna Mark Haokip ahin, chuteng le Paojakhup Guite, chuteng le Thangminlen Mate, amaho chengse tutua hi nasatah a government khut a, a-ol lai tau jeh in, amaho chengse gelkhohna jal a tunia hi taokhomna aman u hi ti jong chu iga seidoh u hintin. Chuteng le kilungto tah a namdangte toh kihetkhelna, tumasanga ana um chu bang hitalouva, kihetkhelna umlouva chamdel a hinkho hin mandoh theina diu ti jong hi tunia amaho taona bidoi pentah chu ahin. Hijeh in amaho chunga kipa thu avel vel isei uvin, chule khat kit chu hi ahile, gal khoh laitah a hi, hitabanga denomination jat chom chom hon taona iman uva, ina hi u ahin. Tua vang hin themkhat gal le tol hung phat jep phat in eihon taona man ngaloi jong tampi um tauvin. Ahinla tuni chan geiya Khengjang area nute hon hiche taokhomna hi sutjom thei dinga amahon tohgon anei uva, tuni chan geiya asuhjom jing jing thei jeh uvin amaho chunga jong kipa thu avel a iphong kit uvin ahi. Tua jong denomination dang ho ti tautin, hiche taona gal ahung pha e tia hai hilouvin, gal hi themkhat oldom jongle, hiche taona hi mang dinga kigot phat kit uva, nam dinga taona phatecha pan ilah cheh kit diuvin jong, ahai ho jong avel a sutjomna nei kit theina diuvin temna le taona kahin nei ahin, kipah e. Hello, amasan ikihoulim thei kit jeh in nachunga kipa thu kahin sei na. Hiche Khengjang area hi kho ijat tabang nahi uvem? Kho 15, loikhom kahi. Taokhomna naman u hi tua hi ijat channa hitai? 21 chan. 21 na. Kipa umin, akijihna chun 21 bou ahi na. Kipa umin, tunia kaga doh nom pentah chu ipi ham ti ahile, gal hung kipatna pat a nuten taona nana man u na. Pathen in nataonau asan a, Pathen in eihuhnau ti dam na. Pathen in itaonau asan jeh a, eina huhdoh nau mun khat tou nahet um a le nahin seipeh thei dem? Pathen in taona jal in, gam le go huhbitna aumin, front line ihi jeng vangin Pathen jal in huhbitna aumin, cha le naote ho ahin, chule mipa te ahin, nunao chapang ahin, Pathen jal in tuni chan geiya, adamna lai in hinkho akimangin, chule taona jal in, tuni chan geiya lungmonga akikhosa thei jin, chule taona jal in, gal ho hi, lungdon tijatna tampi um jongle Pathen jal in, lungmong le kipah in tuni chan gei hinkho akimang e ti hi muchetna kamu ahi. Kipa ume. Adana nu tua hi gal athip dungjuiya mi hi taona hi thip ta ana. Hiche iti nagel e? Tahsanna a idailhah jeh u ahi, Pathen lama ihat lou jeh u ahi, lhahsamna lentah kinei naupa hi, athah a kithoudoh kit dingin, mihem in ilunggel a hi Pathen, galjona hilou lai ahin, hijeh a hi taona ilhahsam hi pau hi Pathen a ihat lou jeh u ahi ti hi kahin seidoh nom in ahi. Adih, ajeh chu tua eiho hin gal hung kichai man a itaokhomna bol jouse u ihin ngah tau na. Hiche gel dan a chu hoilou ahi na. Tua hi idel u imasang uva hung separate administration nung itiuvin idel u tampi um nalai in, tua hi naisai lou lai ahi na. Hitabanga hi taokhomna ingah pau hi, avel a apat kit na diuva, nadeipeh ahi tua adang dang amang ho jouse hi. Kadeipi, akideipi chu, itao tan ti nei louvin tao ti a Bible a sei ahi in hichu imu tokah a sei a, itao jing diu, idam sung uva hiti taona hi galjona loupi tah ahi jeh chun tahsa lhagao a dinga jong igaljona u ahi jeh chun hiche taona hi lhadai louva, mihem jo, mi jouse in houbung mipite khotin le houbung tina hiche taona hi ichepi uva, athah a ikipat kit in, ilhadahna ho jouse uva kona hi idindoh soh kei uva Pathen ihol diu pa hi, Pathen mai ingat diu pa, Pathen eideisah nau ahi ti hi kahin phondoh nom in ahi. Kipa me, aumdan hi, Khiangyang area nute ho hin, Pathen in pha asah a, hiche kitumpohna imu tokah a sei uva taona hi, dang lou hela man jing tia nagel u chu na. Kakigel. Kipa um e, hiti ding chu ngai e na. Hichun tunia iga kihoulim a hile, hiche channel nave jousen jong, iga het diu chu, taona hi athip tai na. Taona hi agindoh tokah sa hi, imacha lou diu ahi jeh in, masanga taona agin lai chun Pathen in jong eikithopin gal le tol a jong, chapang ho jong apanpi in, gal ho jong ijou uvin, government khat jong idou jiu ahi na. Hichan geiya hi taona thahat dan chu um ahin. Hiche taona thahatna pa helou a tua taona ingah pau hi ithepmo nau khat ahi jeh in. Tunia taona mang jou, taona ana manga ahai jousen jong ithah pat cheh diuva tunia nu toh kakihoulimna bana chu kahin sei in tin, seikhel seivat um le kingaidam ute, kakipah e. Heu kadoh nom khat aum in na. Hiche Khiangyang area nute hon taona iman nauva hi, Pathen in hetthei tah a eidinpi nau, itaonau asanna khat nahet ama chomcha neiga seipeh thei mo? Tamtah chu seithei chu um nan na. Chomcha a keiman kagel dan khat isei leng chomcha a isei le. Ichen nau hi amaho toh Meitei te toh naicha khat a kichen hin na. Chomcha khat a hung na lian thei in ahivangin Pathen in eiumpi jal in taona toh san jal a chu. Naicha khat a kium jongle, eimo thahatna um poi, ahivang Pathen in eiumpi jal chun, kinaicha um jongleu hen, amahon kichatna khat einei u na. Itaona ho Pathen in asang le, amahon eikicha thei u na. Amen. Chun, hichan naicha khat um jong hung lut louvin um tuni chan hi na. Chi eimaho hatna vang hi poi kati, Pathen mi lungsetna le Pathen hoidamna, Pathen umpina ahi ti kagel e. Ati kipa um vale chu, eihon imu lou vang uva amaho hin, hichelai boundary a hi, Meitei hon mujohna nei jiuve ti jong hi na. Lala kona mujohna nei jiuve ti jong hi, akijajat jin. Hiche ho hi, nute nataonau jal ahi jeh in, nute taona hat val a Pathen umpi chan ahi ti hi, akihe in. Chuho jeh in achung cheh uva jong kipa thu seiyin, abana kaga doh nom kit khat chu na. Ahile, igamsung uva hin, taona hi denomination jat dang dang hon jong taona jat jat ina bol uvin, tu hin inga gam tauvin, hiche ho koma chu ipi nasei nom a? Anga jong um intin na, ahin atao jong tamtah um nalai in kati katahsan e. Anga ho um jongle, thah beh a, kiti thah a na. Taona hi, thilbol thei mong mong ahi ti hi kimu e na. Isei bang un masa, isei bang un. Hia chu, ana lhadai a ahilou le, ana thase kha um jongle, avel a, Pathen a taona ha nei a inei uva. Hichea chu, pan ilah cheh uva ahile. Tua hung lhung ding ipi chunga hung lhung ham akihe pon na. Hia chu, masanga sanga hatah a itao be kit uva. Hiti chu keima kadei e. Kipa um tah e hiche. Tua hiche dan, nanga dei dan chu le, taokhomna manga a group group ma tampi a, denomination jat jat tampi um uvin na. Hichun agon ho jouse jong chu, amaho taona man chu ana hai ta jongleu. Deidan chu ahi ahile, amaho jong chun pan kit u hen lang. Taona hi masang uva tampi um nalai in chu jouse ahi, taona hi chejom sah kit ding hi ngaito te ti jong chu naga deipeh khat chu na. Kipa um e, ga kihoulim le, kipa um in, nang hoiya na um ham, yo? Kei orphan KC Home a ka um e. Naloipa min ipi ta? Loipa Hegin. Hegin na. Loipa in ipi natoh e? Ha, he. Asei di loi loi chu um deh hin. Mason. Ipi ti dam. Ipi ti dam. Mistri ti thei jeng he, ti ta sei le na. Hitia khut them na. Khut them thing bol ho a ki. Carpenter ti de na. Kipa um tah e. Hiche ibol thei nau kham a, ikivah uva, ichepi uva, Pathen ikihou thei u chu na. Ama jal in jong Pathen thangvah nang jong, Pathen in phattheina boh hen lang, insunga jong, Pu Sang phajo, jong hung machal in lang, taona jong hung pon thon tia chana chu, kahung houlim in tin, isei khel na kingaidam hite a. Heno amasan ikimuto thei jin Pathen kathangvah in. Tunia Khengjang area nuten nataonau abidoi pipen chu ipi ipi ham chomcha nin seipeh thei dem? Akipah e. Tuna Khengjang area nuten taona bidoi athupi pen tah chu ahile, gamsunga nam lamkai ho jouse ding, chuteng le nam le gam a dinga natong ho ding, chuteng le Doctor Mark le Paojakhup Thangminlen kiti ho dinga ha adehset a taona kimang. Taona nan man nau hi na. Khengjang area ma hin oi le. Taona nan man nau hi. Chi ijat channa tam tuni hi? Tuni hi ni 21 channa ahitai. 21 channa ahita chu na. Ahile, Pathen in inam pumpi uva eipanpi nau lentah mu thei a um nahet khat toh um am? Pathen in eipanpi nau lentah a kimu theina hi. Adeh in, tu chunga eihon ibol thei talou u. Government a jong ibol thei talou, athupi pen chu. Kei gel dan in vang, Pathen in eiho eipanpi mong mong uve ti muchetna kaneina chu ahile Ukhrul a festival abolnauva, agat ding ho, sepai ho jousen hiche gari akham uva, atin tang thei jong hi Pathen in thil kidang tah abol in kalai. Ahi chu, eihon imacha bol thei inei lou ta na. Eihon imo vet nu ta. Hiche imo vet nau itaonau Pathen eisanpi jiuva, sepai ho lungthim a thu ahin sei a na. Sepai ho hitabang ahin bol thei ho ivet na le, hiche Pathen bol hilou le koi bol bai dam na. Pathen thangvah in um hen lang na. Hitabang ho, Pathen hi bangse a eipanpi uva, ahile imite ho hin Pathen panpina ihet thei lou pau hi, hiche lungnat um ahi na. Tunia midang tampi hi hai le akilom tan taokhomna hi, Khengjang area nute hon hitabang nan sutjom pau hi kipa thu kasei in. Ahile tua taona ana manga ana hai ho chengse koma hi ipi naga sei nom um a? Tuna taona ana manga hung talou, athase ho jouse hi Pathen in eihetsah u, thil kidang loupi tahtah eibolsah ho avel in geldoh u tin, avel in athah beh in hung kipat kit u te ti hi. Nute ho jouse, Khengjang area nute ho katemna sangpen ahi. Kipa um e, no tun hoitah a iga kihoulim thei a, Pathen loupina khat iga seidoh a na. Hitabanga iga chomcha jong iga dinkhom thei jeh in, nachunga kipa thu kasei in, nang damsel in lang, Pathen in eimapui jing tauhen, inam pumpiu.